Jamais tewwi lhawa. Allah, Allah, ad dduɣ deg leɛnaya-k. Allah, Allah, a Rasul bab n ccfaɛa. Allah, Allah, ad dduɣ deg leɛnaya-k. Allah, Allah, ya Rasul bab n ccfaɛa. Allah, Allah, ṣelli a Nnbi fell-ak. Allah, Allah, ṣṣut bu lqedd ucbiḥ. Allah, Allah, ṣelli a Nnbi fell-ak. Allah, Allah, ṣṣut bu lqedd ucbiḥ. Allah, Allah, fell-ak ay yettɛawazen. Allah, Allah, leḥwal yellan d ṣṣaḥiḥ. Allah, Allah, fell-ak ay yettɛawazen. Allah, Allah, leḥwal yellan d ṣṣaḥiḥ. Allah, Allah, taṣṣerma-d tudrin i snat. Allah, Allah, tenǧuḍ-aɣ s yisem n ufḍiḥ. Allah, Allah, taṣṣerma-d tudrin i snat. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Amezwaru, tagi merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Tagi d leɛwayed nesɛa dagi, i taddart n Jebla. Taddart n Jebla texisti en 1840. Yellan dagi. Nxeddem nnwal-agi ar tgemmunt. Tagemmunt-agi d acu? Tagemmunt-agi d tameṭṭut, d tamrabeḍt d lmumina. N At Sidi Sseɛdi n Ccerfa n Sidi Bubker. Yella wi d-yusan temḍel da, nekni nxeddem dagi timeqbert, nmeṭṭel dagi, mkul seggas, ɛla mkul ḥal, tettas-d tuddar lweqfa. Ad d-nini belli ad nniwel ar tgemmunt, nṭalab Sidi Rebbi bac ad aɣ-d-ifk lɣit. Ad teḥyu nnabatat, lmal, lḥayawan, kul seggas, berdayen nettnawal berdayen i useggas. Tura nettnawal yiwen ubrid i useggas. Nṭalab Sidi Rebbi dagini, nettemyagar dagi, nferreḥ irkelli. Akken ma nella, llan acḥal ur nemẓer, ass-agi ad nemẓer dagini. U mazal ad neḍleb Sidi Rebbi, ncallah ad d-ifk ccafuɛa. Ad yili ḥaṣun, ay nṭalab ad ḥlun imuḍan-nneɣ. Nnwal n zik i yettura. Ur ibeddel ara, d ayen llan i yellan. Nnwal n zik, akka i d-nesrawal, i d-nesrawal tura. Acu zik ttasent tlawin akka ar dagi. Deg wass n letnayen, deg wass n lexmis, daimen ur ibeddel ara. Mi nnwal d aya, nettawi-d ṭṭɛam d yikil, i lweqt n ccetwa nettawi ṭṭɛam d usexxi kan. Ur ibeddel akken yella zik i yella tura. Nṭalab Sidi Rebbi, ncallah, nṭalab lmuqila, ncallah ad d-ifk ṛṛeḥma, ncallah. Am akka tettmuqulem, ass-agi d ass n nnwal, anda ttnawal akk taddart n Jebla. Ttasen-d imɣaren, ilmeẓyen, imecṭaḥ, di leɛwayed i tt-id-nufa akkagi, mačči n wass-a. Deg wayen déjà i ɣ-d-nnan imɣaren-agi, d nutni i d-icfan mliḥ wala nekni. Ɛla kulli ḥal, nekni nufa-d akka i xeddmen. Ttasen-d akkagi lawan-agi, kul seggas lawan-agi, nekni nesɛa nnwal. Nettnawal-d ar tgemmunt-agi, ccher n yebrir, c'est-à-dire constamment. Ayɣer ccher n yebrir? C'est-à-dire d lawan ibawen, d lawan-agi tefsut, c'est-à-dire yettili yikil. Ttawin-d akk ifellaḥen, akken qqaren kra n win yesɛan lmal, tissan, ttawin-d ikil, ɛṭit n ṣṣaḥa. Nettnawal-d akk ṭṭɛam ar dagi. Deg wadin nettemlil ccɣel n tmeɣra dagi, ferrḥen imdanen. Nufa-d xeddmen-t medden i tefsut ar tefsut, lweqt-agi ibawen, ttawin-d ṭṭɛam d ibawen d yikil. Setten akk warrac, ferrḥen, ṭalaben Sidi Rebbi i lexzayen-is, Ittreẓẓiq-iten-id, ma yili ḥwayeǧ xuṣṣen akka waman, ittreẓẓiq-iten-id s waman. Ur ttemsemaḥen imdanen, ma yella win imɣacac cwiya akked wayeḍ, ass-n ad myagaren ad ččen ukk wa ad yečč ṭṭɛam wa, ttemsemaḥen, yettanqas nnefs. Ur ccehṛ-agi ttextiren ad xedmen? Axaṭer d ccehṛ-agi ay d ccehṛ n lfutuḥ, ijeǧǧigen, d tafsut. Alors, yewwi-yi-d Rebbi ɣef annect-agi xtaren akken. D ccehṛ amerbuḥ. Est-ce que keččini deg wasmi d-tecfiḍ yella neɣ? Ah, cfiɣ-d, ufiɣ-t-id yella. Amek i t-xeddmen zik? Est-ce que am tura neɣ ulac? Am tura, am tura. Ulac acu ibeddlen. Ibeddel, zik ttruḥun-d imdanen ɣef uḍar, tura ttasen-d s ṭumubilat, ttasen-d, d aya i ibeddel. Lmakla kif kif. Lmakla kif kif. A sidi. Teddun-d akka warrac imecṭaḥ am akka d-ddan tura. Tamezwarut, leɛwayed-agi, yeɛni acu i d-yenna fell-asent Lislam. Lislam, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi d-yusa, iceggeɛ-it-id Ṛebbi d nnbi, aṭas n leɛwayed i d-yufa, yeɛni di Qurayc. Leɛwayed-agi, kul tamurt tesɛa leɛwayed. Tsemma Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, leɛwayed-nni yelhan, ur ixulfen ara ccṛeɛ, ur ixulfen ara ddin. Deg wayen i d-yenna, yeɛni, yeǧǧa-tent, lhant, yeǧǧa-tent. Ma d leɛwayed, yeɛni, ixulfen s wayen swis i d-yusa ddin, matalan, balak d ccirk, balak kada, tigad-nni yekkes-itent Lislam. Ubaqi, kul lqum, kul tamurt s leɛwayed-nnes. Tam lweɛda-yagi n wass-agi, yeɛni, d lweɛda yelhan, tejmeɛ-d akk ayt taddart, yeɛni, ad mmeẓren, ad ččen akk lweɛda, ncallah ad nawi lbaraka. Ulac, yeɛni, ayen ixulfen deg-s ccariɛa lislamiyya. Nekkni ad nesseḥfaḍ imecṭaḥen-agi akken ur berrun ara i tjaddit, ur berrun ara i ddin, axaṭer yelha. Leɛwayed-agi ur yettqadar Sidi Ṛebbi, lɛawen i ixeddmen d ccariɛa-ya, d yella akk wannect-agi. Ilaq ad t-ṭṭfen, ur s-berrun ara. Ulac ma iruḥ, ma ruḥen wagi, xlaṣ. Ula d Ṛebbi ad yeččeḥ fell-aneɣ ma ur neṭṭif ara akkagi. Tfehmeḍ? Ay Ṛebbi d lweɛda imeqbulen, ncallah. Ay akka d-usan ar dagi ad awin lbaraka. Ṣaḥa, d aya. Nekkni taddart-agi d taddart icebḥen, igerrzen. Teṭṭef di lɛadda-nnes seg wasmi i d-tebda ddunit ar ass-agi. Ur tt-nettu ara, u mazal ar zdat ur tt-ntettu ara. Ad cekkreɣ akk kra n wagad ileḥḥun fell-as, ɣef winat-agi, ɣef lecɣal-agi akk taddart ur kullikit. D ayen igerrzen. Ad neḍleb di Sidi Ṛebbi ad aɣ-isemmeḥ ma yella kra ur neẓra ara. Nekkni ad neḍleb Sidi Ṛebbi ad aɣ-isemmeḥ di sya ar zdat, di sya d asawen, ad tt-ikemmel Ṛebbi i taddart-agi akken telha, ad xedmen ayen yelhan. Allah, Allah. kul ass. Allah, Allah, ma nuɣal am Sidna Ayub. Allah, Allah, teṭṭef-it lbala yuɣal. Allah, Allah, aɣ-yeḍfer am Si Lxuyub. Allah, Allah, teṭṭef-it lbala yuɣal. Allah, Allah, ma numen Allah nexḍa. Allah, Allah, ula d iman ar nekni. Allah, Allah, a lmumnin, wallah. Amkan-agi, bon, d tagemmunt, tesɛa amezruy d ameqqran, deg wayen i ɣ-d-nnan imezwura-nneɣ. D tameṭṭut i d-yusan d Ccerfa lǧiha n Tegzirt, d tamrabeḍt, d lawliya, tusa-d ar dagi, c'est-à-dire tettumḍel deg umkan-agi. C'est pour ça nextar amkan-agi, atan dɣa nsemmi-yas Tagemmunt. Dagi tettemḍel yemma Tagemmunt, d'ailleurs neqqar-as yemma Tagemmunt. Ɛni nqbel da, d'ailleurs ma nekkni mi ara d-nas, ad nɛeddi deg umkan-agi, nedɛu yemma Tagemmunt, c'est-à-dire ddeɛwat lxir, d annect-agi i d-yeǧǧan d amezruy, ɛni tmeṭṭut-agi. Ɛni d lḥaǧa i ɣ-d-yennan ṣṣaḥa, parce que netta yettḥewwis ɣef umezruy, akken qqaren deg yimɣaren, wa d netta Allah ibarek d argaz ameqqran. Wa d nekkni aql-aɣ nettiḥfiḍ, u imecṭaḥ-agi ilaq ad issinen, wa d nutni ad cfun. Acu lmeɛna n tgemmunt-agi? Nessaram ad nkemmel deg ubrid-agi d-wwin imeqqranen. Nessaram les occasions am tigi, on n'a pas la rater. D leḥwayeǧ lɛali, d lɛadat lɛali, c'est des coutumes, lejdud-nneɣ. Sferḥent-aɣ ass-agi, axaṭer nemlal-d akk, ama s imeqqranen, ama s imecṭaḥ. Nekkni daɣen s les jeunes-agi, nessaram ad neṭṭef deg ubrid-agi, nessaram ad d-nesmektay ussan yecban ussan-agi. Vive Jebla, le village des hommes libres. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣaḥitu BRTV, mi i d-terzam ɣur-neɣ. U ṣaḥitu. Tanemmirt-nwen. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Lfatiḥa i yimawlan n lweɛda, ad tt-yeǧǧ Ṛebbi ṣadaqa meqbulen. Ay Ṛebbi ad tecfeɛ, ad tenfeɛ, ncallah. Ay Ṛebbi ayen tenwam teqḍam-t, ncallah. Ad wen-d-ixellef Ṛebbi si leḥlal, ncallah. Ay Ṛebbi ad txedmem, ad tferḥem. Ad wen-yeǧǧ Ṛebbi lbaraka deg yexxamen-nwen, deg warraw-nwen, di lerẓaq-nwen, ncallah. Ay Ṛebbi ad tḥeḍrem i lfuruḥ n warraw n warraw-nwen, ncallah. Ay Ṛebbi si lxir ad teqḍum, si ccer ad tenǧum, ncallah. Ay Ṛebbi awal-nwen d lmeɛna, ssuq-nwen d lfayda. Ay Ṛebbi anda teddam d laman, ncallah. Ad wen-yefk Ṛebbi liman deg wulawen-nwen, nnur deg wudmawen, ncallah. Ad iṭewwer Ṛebbi di leɛmur-nwen, ncallah. Ad wen-ibelleɛ Ṛebbi lmaqasid, iṣleḥ-awen lmafasid, ncallah. Ad ken-yessiweḍ Ṛebbi ar lmerɣub-nwen, ncallah. Amin, walḥemdulillah Ṛebbi lɛalamin. I taddart s lǧemla, ad izeyyen Ṛebbi lxawa, s Ṛebbi cciqaq d nnifaq, ncallah. Yenfu Ṛebbi cciṭan d lɛadawa. Win iṣeḥḥan ad t-iɛṣem Ṛebbi, win ihelken ad t-icfu Ṛebbi. Win yesɛan dderya ad s-tt-iḥrez Ṛebbi, win yesɛin ara t-id-iɣit Ṛebbi, ncallah. Win yellan deg ubrid ad t-iweffeq Ṛebbi. Win yeffɣen i ubrid ad t-id-yerr Ṛebbi s abrid, ncallah. Ad iqewwi Ṛebbi lmumnin d iɛerḍiyen, ncallah. Ad yessiḥen Ṛebbi lqulub lqasḥin, ncallah. Amin, walḥemdulillah Ṛebbi lɛalamin. Ad tt-yeǧǧ Ṛebbi ṣadaqa meqbul, ncallah. Amin. Ay Ṛebbi ad txedmem, ad tferḥem, ncallah. Amin. Ay Ṛebbi ayen tenwam teqḍam. Ad yeg Ṛebbi ṣadaqa meqbul, ncallah. Amin. Ad yeg Ṛebbi ad txedmem, ad tferḥem. Amin. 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 Alḥemdulillah Ṛebbi lɛalamin. Ad yeg Ṛebbi ṣadaqa meqbul, ncallah. Ad yeg Ṛebbi ad txedmem, ad tferḥem. Ad yeg Ṛebbi tinfan imuḍan-nneɣ. Ad yeg Ṛebbi anda teddam d laman. A win yeḥzen Ṛebbi dderya-nwen, ncallah. Ad yeg Ṛebbi tḥeddrem yir tagnit. Ad yeg Ṛebbi anda teddam d laman. Ad yeg lawliya u ṣṣaliḥin ad ḥuddun fell-aneɣ ḍḍahira u lbaṭina. Ad yeg Ṛebbi nesɛa aɛdawen-nneɣ deg-sen, ncallah. Ad ken-icejji Ṛebbi. Ad yeg Ṛebbi ṣṣadaqa tameqbult. Ad yeg Ṛebbi tin ad d-yawin ccifa, ncallah. Ad yeg Ṛebbi anda teddam d laman. Ad yeg Ṛebbi ad ṣṣadaqa, ad tecfeɛ, tenfeɛ, ncallah. Akka dagi d-yusan-agi, ad ig Rebbi, ad ikun lqedma-s lḥasan, ncallah. Ṣḥab la BRTV, ad ten-icdi Rebbi, ad ten-iɛin Rebbi ɣef zzman di baba-s lmuṣayeb, ncallah. Ad ig Rebbi ad txeddem, ad tferḥem, ncallah. Ad wen-yernu Rebbi di lɛilm, ncallah. Ad ig Rebbi ad laman, ad iqerreb fell-awen lmuṣayeb, ncallah. Ad ig Rebbi ṣṣadaqa ad tecfeɛ, ad tenfeɛ. Ad ig Rebbi ad tecfeɛ lḥeytin, ad terḥem lmeytin, ncallah. Ad d-inzel Rebbi fell-aɣ lmaḥebba bi gar-aneɣ, ncallah. Ad ig Rebbi mi yeɛqel d atmaten. Ad ig Rebbi ur nesɛi ara aɛdaw gar-aneɣ, ncallah. Ad aɣ-imel Rebbi nnfeɛ qbel ad aɣ-ifat. Ad aɣ-ig Rebbi ɛla ṭṭariq lmustaqim, ncallah. Ad ig Rebbi lxir ad neqṭi, ccer ad neǧǧu, ncallah. Ad aɣ-imel Rebbi nnfeɛ-nneɣ qbel ad aɣ-ifat. Ad ig Rebbi anda d laman. Ad d-inzel Rebbi ṛṛeḥma, ad ig Rebbi d aseggas n lehna ur ṭṭbiɛa n lmuṣiba, ncallah. Win ihelken ad t-icfu Rebbi, win iṣeḥḥan ad t-iɛṣem Rebbi. Win iṭalaben tawwurt lxir fell-asen ad t-ifteḥ Sidi Rebbi. Ad d-iɣit Rebbi lqulub lqasiḥin, ad d-ihdu Rebbi, ncallah. Ad ccabab-agi ad icejjeɛ Rebbi, ncallah. Ad ten-iɛin Rebbi ɣef zzman, ncallah. Ad ig Rebbi ad xeddmen, ad ten-ferḥen. Agad yeɣran, ad sen-yernu Rebbi di lɛilm, ncallah, ad ig Rebbi ad xeddmen, ad ferḥen. Ad ig Rebbi kul yiwen ad yaweḍ ɣer lmerɣub-is, ncallah. Kul yiwen ad yaweḍ ɣer wayen yettmenni di lxir, ncallah. Win yettmenni ccer, ibeɛɛed Rebbi fell-as, ncallah. Ad d-inzel Rebbi fell-aɣ ṛṛeḥma d lbaraka, ncallah. Kra imeḍlen dagi, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad fell-asen isemmeḥ Rebbi. Ad ig Rebbi agad i d-ittseddiqen, i t-yettɛawanen, ad ig Rebbi lxir di lxedma-nsen, ncallah. Iɣriben akk, Rebbi ad d-zin, ncallah. Ad ibeɛɛed fell-as ciqaq, ad t-id-Rebbi bxir wa ɛla xir. Amin, lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. Kemmleɣ deg wawal-iw, tagemmunt-agi tella deg imezwura qqaren iqdimen. Lǧiha-agi tayeffust anda ttmuqulen, anda lweqt-nni s ad mi kumaṣa meṭṭlen, teččur. Alors, kkren ttḥewwisen taddart, amkan bac akkenni ad smeɣren tameqbert-agi. Ikker-d yiwen deg yimɣaren n taddart, d afellaḥ am ifellaḥen nniḍen, lweqt-nni kul yiwen akken qqaren-as Sidi Rebbi i yesɛan, bɣan ad aɣen akal, ikker-d Meẓyan Mḥend, ikker Imesɛuden, iṣeddeq-d, yuɣ tagemmunt-agi, iṣeddeq-itt-id i taddart, lǧiha-agi tazelmaḍt akkagi, nnefṣ di tgemmunt-agi. Nnefṣ akka, ɛla kulli ḥal. U ad nettmuqul ɛni di leɛwayed-agi, ɛṭi-ten ṣṣaḥa imdanen ar tura, ara ttmuqulen, c'est-à-dire, ad nettmuqul, ad nesmekti, aql-aɣ di lǧiha-agi, ad d-rnu yiwet lǧiha, yiwen di taddart-agi, neɣ akken qqaren, mačči ḥaca netta, llan lɛibad sin dagi, ad d-nini s ismawen, ur ilaq ara neffer. Ila Yidir, Lḥaǧ Muḥend Lḥend. Ɛṭi ṣṣaḥa, wa d netta atan ixeddem dagi amkan, tazeqqa, anda ara ad tẓalla ɣef umerḥum, iṣeddeq-d, ɛṭi ṣṣaḥa, d netta i tt-ibennun. Illa diɣen Caɛban Lḥaǧ Muḥqas, iseqqed-is, wa d netta yettmuddu-d, ɛṭi ṣṣaḥa. U wiyaḍ nniḍen, ɛṭi ṣṣaḥa, akken qqaren, fkan, ttɛawanen. Kra n win, ama s uṣurdi, ama s tmusni, ama s ddreɛ-nsen. Akkagi, nekkni, i d-neǧǧa ṣḥab n Jebla. Nettemɛana d rawfan yelhan, ncallah ad nettkemmil kan s wayen yelhan, ɛṭikum ṣṣaḥa. Aql-aɣ nekkni neṭṭef taɛwaydit-nneɣ, ara nleḥḥu, ara nleḥḥu, ara tt-nettcbibiq, neḍmeɛ di Sidi Rebbi, ur tt-nettaǧǧa ara, ur ɣ-tettaǧǧa ara. Wagi d aɛessas, d aɛessas icfaɛen di lumma. D imukan ittjamaɛen di lumma. Dagi i llan lwaldin-nneɣ, dagi i llan ssadat-nneɣ, dagi i llan mkul ḥaǧa msada. U nekkni tagini ur tt-nettaǧǧa ara, ad teqqim d tajaddit i tjaddit. Nekkni ḍmeɛ di Sidi Rebbi i warraw-nneɣ ur ttaǧǧan ara imukan-agi. Aɣ-d-aten tabɛen, nezwar-iten s imezwura. Nekkni daɣen taki ten-tabaɛet, nutni ncallah ur ttalafen ara abrid, ad ɣ-tebɛen ssadat-nneɣ. Tura nekkni amkan-agi ɣ-ittcafaɛ, nxeddem-it a wlidi, nxeddem-it belli i taddart, i nnuba, akken ma nella irkelli tettcafaɛ di lumma. Tura nekkini ad awen-d-iniɣ, yeɛni amkan-agi-ni ḥurben fell-as imdanen, uzzlen fell-as imdanen, ɣlin dagi imdanen. Mkul ḥaǧa msada. Tura wagad immuten, fell-asen yeɛfu Rebbi. Win yeqqimen ad sen-iṭewwel Rebbi leɛmer-nsen, ad aɣ-ten-yeǧǧ Rebbi di tjaddit, ncallah. Allah ibarek, taddart n Jebla, atan aql-aɣ ndipasi 5000 habitants. Ad nettwali, bien sûr, de génération en génération ttruḥun deg yimɣaren imezwura. Mazal la relève deg yimɣaren i ɣ-d-iqqaren. U nekkni aql-aɣ diɣen, c'est-à-dire, ad nettiḥfiḍ amezruy, bac ad nehder imecṭaḥ-agi, ad sen-d-neǧǧ ayen akka nxeddem, ilaq leɛwayed-nneɣ ur tent-nettu ara. Di tlawin, bien sûr, ttasent walu, sɛant ussan i ttasent ar dagi, ttnawalent-d. Yeɛni d-iniɣ nekkini acu sser. Ttasen-d tura tusɛan akkagi ussan ttlawan tikwal akkagi taddart. Nekkini d ssarameɣ, yeɛni annect-agi ad t-neqqim s ad d-iliq wa d nekkni, ad necbu tuddar-agi anda sɛan leɛwayed. Nessarem ncallah amkan-agi, ma deg wass n tɛacurt, nebɣa nessarem ad nxeddem zerda tɛacurt. Wakken s ad d-ir toujours amkan-agi ad d-ittubder s wayen yelhan. Amkan-agi ad tuɣem d lǧameɛ, ncallah akken qqaren amkan-agi ad imɣur ccan-is, deg wadan i nettẓuru d lbaraka nettawi bien sûr. Lejdud-nneɣ, ad d-nini fell-asen yeɛfu Rebbi, kra n win isersen ixef-is d ṛṛeḥma, nettmenni-asen lǧennet d lehna. Xaṭer, ad d-iniɣ, ass-agi n Nwal, nekkini cfiɣ-d aql-i sɛiɣ 52 sna. Ass n mi ara nniwel, ad m-d-iniɣ iɣelli-d ugeffur. Ça veut dire nettɛenni ar Sidi Rebbi, bien sûr, neṭṭalab ar Sidi Rebbi. Qebleɣ-d dduɛa-inna. Ncallah akken qqaren ad iseqwa Rebbi lmumnin iɛerriḍen, s wass akken qqaren, s wass akken qqaren ad nerbeḥ fell-asen. Aseggas-agi ncallah ad twalim d aseggas n rrbeḥ, yefka-d Rebbi lxir, ad kullec ǧǧuǧeg, ǧǧuǧgen imdanen, ad sdukkel Rebbi lxawa, taddart n Jebla. Ncallah ad nettkemmil kan akkagi ar zdat, seg wayen yelhan, ad nettemɛan seg wayen yelhan, ad iseqwa Rebbi irgazen.